Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова. Дойду президентин бұхарытынан алтыны отутус күніттен сетенне сәттегер дейрі сыньялан күндерін білдерер тоғасты ақтена Иса Николаев етінерді. Республикаға санитарной эпидемиологической балығыны устук Ильдархан ковид сәтері әбіткемгер түйіні клубтар үлелерін изжалы органнара административны хамығайлар кытанақтық контроллоқ тақтырнайды. Сотырос колоғылырғыр күйінгі ұхын рөбіл болуған оқа Иса Николаев республика үрінен өрнәтшілері алтыны отутус күніттен әме сыньяланы ұтары сухаллық бұхарырға. Сурдахтата. Манык жахалларга өйдөн-төйдөн туран эпиднестяхтык сыгыннахан коронавирусу утары сереттер үлени бары бирге бахарых тустахпыттен Айса Николай билетир. Оттон Роспотребнадзор салалтаты өрөбүл күннерге жыяго олоргосу белир. Чугас аймах беле жон мустан ылжыт тахарата быгаха суок, олон угар чепдик салгынга күлейдирге хамсанарга она быгынылырга ңырыр. Этен таханан ахы үйөлү табары өксүн сакаастан үллэхан олорордук таксинан болбакка бээ масынатынан хыджыргатыр. Кихи турга мөлтөөбүт курдук буллагана бээ билеринен эмтенен ыгырыны угарыта сатаабакка эмчиттерге көддөрөргөсү белир. Отан аспут күнігер республикаға 215 кихи коронавирус тата. Бұдығынан брифинг кемігер регионнағы сухал ыстап салаячытын сол бұйар Ольга Балапкина хетінерді. Ол күрдіғы жокускайға 104-ден ағыз кихи алжыбыт, Нерінгіре районығыр 15, мәне ханғаласқа 10-нан намыңа 13, алданы 12, мерінеге 11, ұс алданы лұғығыр ағыз түбәлті бәлейденне. Онтан 15 ұлысқа 1-тен сәтті кихи қадері алжыбыттыр. Ковидта бұд жанақсаны әлбәқ ұлыстарығар бұғыны ұлбыт кихи ағаяқ. Манна республика орты көддөрі дүттен намыңақ сыйппара бәлейденерден Ольга Балапкин әтті. На лечение в тяжелом состоянии у нас сегодня увеличилось количество, уже находится 190 пациентов, в том числе на ИВЛ 35 пациентов, 21% от общего количества больных – это дети. На настоящий момент первую вакцину получили 373 974 человека, что составляет 52,2% от общего количества взрослого населения на территории Республики Саха-Якутия. У нас идет, значит, хоть и небольшими темпами, но ревакцинация. За неделю просто ревакцинировано было уже около тоже плюсом, да, значит, около 10 тысяч. Сегодня ревакцинировано 20 807 человек. Нурубе Харставлы министерстве этой коллективы Гарсалая Чебехенеген Толор Лена Фанасьевна Белегендердер. Вице-премьер Ольга Балапкина Лена Николаевна практически на науку дэттюнен улахан опыттах. Кенес алалтатынан эскен ғырытын эмтер диспансер үлеті үрдік тахамға тағыстаден бәлетеді. Этенне Салая Чебехенеген Толор Доғынағығар үлетін жоғыннақты гитаргар әренерін білдерді. Жокускайга элбах квартиралах 909 хуан олорор же харбах туруктах манна 30 тыгынча кереңе ки олорор. Бутуғынан инстаграм каналгар кейін корот бахалыга Евгений Григорьев етінерді. Кене бүгін строительный округка онна 17 кварталга харытта. 2 тыгынча сүрбе 5 сылга дерілелер харбах жеттен жону көхөрі программатын олоққа келдері бұлан бұғытынан барар сахалланар туруктах онна көтерілер 909 хуан же барыттан тустах программаға 106-15 хэрэ кирэн турар. Дойду президентин жахалынан эти сорукка 5-5 миллиард солковай тырылықтақ, онын көтерулілер же ақсаны неме әлбәттек тустақ бітен Евгений Григорьев әтті. Салғы салайыр кампаниялары кытта территорияны тупсары, көңілі хоқ тұтылуы табиектері бәрәдіктәхін тола көпсеттілер. Тустақ қағалғаны бұхарарға салай айтшылар толару болымы ұчалақтырын мұр білетеді. Горный Лугун без кюлигер чулигер тюхери улета толору тюмюктенен кахайства лахтараны кыстыкка белевненелдер. Местетигер Аделина Тастырова хыртта. Элбэх оғылы ақыыл Максимовтар еден келердылы сөйі сылды еттінен қағайсты баларын көрін 10 тон дұхуат келлерінен олыр бұттара. Маныға Жокускайдағы көтірі етер фабрика екіне делегер анығы материалынан саңа құтан тұтан сүнкен көмен оңырдылар. Білінеді уапсая 12 сөйілі ақтыр. Сотыру тағыта қаңала солуғын тұмолуттан десят кені қағайсты бата. Уаққа бұлжамыт үс нерейдерін оннығар ұытан Максимовтар үйірілері мақталлара мұңыра соқ. Ағыр сірбе манна бара біттендер. Білелілер ба, чөсті ұйдылдар кендер әме. Бастығы кәлем барана оғымай, бұқ отондарын атты екі күні ба мағыры тұрбыттыра. Оған аттын манна ғаллақ бітті. Екі күн оның ғаллақ жөп біт, ата білейін бәлір кәлелілер ұлан баранлар, өреннілер. Өбілі өбілілер әне, бәтші шөй қотонғы, қырығы ба қотонғы. Ата көт бұрас көт кәлелік, бұлалік пе білейін дағыны. Қаннағы жаллар өте олар. Білігін ғалағата аймақтарын, доғыттырын көмелерінен сылғыларын күбітін түміктүрі түбікке сылжалар. Қаатшақтарға оғантан тақсы сылғыны күстаты ұқтақ. Қатабы сер тоңғанын еніне
устал был бы трора мы сидели, потому что мы тут не сая делают. Улан там не тяжелее на метр, бы кинем улан нахпут. От келеры тента гадарары трюгаете, твагата. Бо манна это сагюрен келера, ол тюбар, бат тюба у бахатором ден, бо булан арскол ден, на келера мы хагана были гайни гадемен. Кыстыкка кириге үйәһә билүттен онна Забайкалияттан онну тонна оту атылған олроллар. Эби бир отчо оту кетеһеллер. Адлина Тыстырова, Михаил Мордовской, Михоута, Горнай, Бескөле. Балықсыттыр дойду тұқ хайыстываты министерстветі бігергеппет балықтағын бравылатын тұтуғақтақтыр. Онуқа Сақа Сиринағы экология министерстветі сүрін балығынены білгендерді. Ол бұғытынан балық үркемегер ғымайын Хурбебехес күніттен бес ен сүрбебехегер итені күхін балаған ен сүрбебехеттен ме бір үстата анабыр, өлән, бұлың, әжіген, ұсуяны, абый, аллайыға, алдыра қаламалы ұстарғар ілімнәхін бабылар. Онтан атын районырға онны Джокускай Коракка баз бәрінер административный территорияларға ғымын 15, бес ен 15 күннергер онны ме күхін балаған ен сүрбебехеттен бір үстата ілім көңілләмәді. Производительность труда национальный проект Генен Ан Бастаны Тыллывыт регионал конкурска республика сетте представители беристях местах тегесте. Кенелер ухуячы бұгытнан бастын юриағы көддерін бігереннелер. Конкурс сүрін сұруға рабочы идаға жону көгілері сәрге практикаға үтей түмікте құлене олыққа келдерер еддемеді. Кайлақтарға Илдар Ханатыттан дипломнары оны нағарадалары премьер Андрей Тарасенко тұттарды. Юхабили Лугар Соконный састырын толбутулайық оғылырға тұспа болғымты ұрылыр. 2019 сылтан сағылан кенелерген анчағыны желері тұту бара тұрар. Валерия Золотарева сюжеті. 2019 сылға сәтті, 2019 сүрбе сылға ағыз, оны бұйыл өсі ағыз чағыны желі тұлынна. Қаз бидді де 6-6 еннәқ тергенлері 12 сотай. Пәлірі баз білер тергенінен әдірджон инниколоқтырының ұстылырғар ұлыған көме болыр. Бары бір де ауыпсы жамын мұстарлықтырына این سه بیایدیم هی دهلر، من توتر پрактиکان یوسل بوده، آنون او پрактиکی بیاین کردید، برای ایدیم نکته بکول رولر، آنون بیاید بو بیم کرروینگا برتر بار، میان آبار، من هپ کنید. Бұ саңа жәлер толыры қатшылығылағы болалар. Күйіқтілен, онына 37 метрділілер аптавалы көне себәз кейре. Ол бұд бұғас кенде білеген кредитер келен әнден ақтақ. Олан не бұдың кенде әйел қасқыттан ғайын бітірек біт. Олың үш Путин ұқағынан үйс оғыттан әлбі ғолақ үйелерге бастатан тұрына айбе ере бәрілдер. Иннегінен тұмбу ұлысетін арабағынан олар сұлғақтыра білден тұрар үйәбілі территорията бігіне хеленне, ұлатыне хеленне бітер әпеттәвәт. Ұғайба хире үйдауыстықтардақ. Оғынан маран тәбу бігі ұлыспікенін жағаттата үйді баппұруғы әмімен әкпір әпкі бұхар алырыр. Соконай састырын толбыт тұлайық оғылыры өйірге маннық ұлған өлелер бараллара ұлысынадылақ, онына қайғабыллақ жылы. Инекетінді көмі оңыру тоқтуы соқтақ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхабилю. WorldSkills Russia чемпионат агрономии Дианхайсхатыгар хата сортос колата 2017 сылтын муниципальный на регион күрақтахитен агрокуп плаға катыгарытыр. 2017 сүрбе сылтын сети фермерство оны бұйылғыттын үхіз компетенцияны флористиканы сағалады. Эдер профессионалар күрақтахиге 14-тен 16-таларға дере хаста қолар күтталар жоқ ұскайттан онына корат тағынаған әлектерден флористика бастықы көрейтігер хеттес колаттан 9 оғы қолының көрді. Эддебіл бұғытынан үс сұрудақ берелер қазбиде ұрудаққа үсті үш ас көрілер күттачылар себекке жүрбетін сүкті кісібекетін онына анал жағығы композицияны ұрынты харық тақтыр. Флористика қайысқата бұру балағын бұғытынан ұтылар, онын регион қайлаға, Россияға күтті бад. WorldSkills движение барыта строғай тұғынан барыр инфраструктурны елістен барсып, ол онын әрі сүрдетін бігі сібеккелері таланыла бұд, онтын сібеккені бәғат-білағат бігеғі сақсырер осын алақ тоқ болыр материалды. Олген бұл критер инактан чөбайды қатын оғылыр бұдуыр қазбидді бәлерер бұл рабочы местелерер бұл нөй бұкет қомияр себеккені қомиян тұрыпты.
Меня хангал сулугар маяголорар эдерия Анна Решетникова хантан дөкөмө көрдөспөккө бээ жылатнырмыт. Технологи далях болан саха сиренюне айтын отун махын сөпкө курдан катаран кейдер убетер тухалақ астары чайдері тумаларан орар. Зои Грасимова кепсир. Саңа сағыланырыр урбанит идетнен технолог Анна Решетникова арас оттору отонлору курдар катарар анығы технологияны бағылан, билинге лохарды билгер сөпті бэхен, оңыран тахарбыт продукциятын анал сайттар нүңгі артыға тахарар бұланнақ. Кейі дорубиетігір тухалақ оттор, чайдер, тумалар, суларын, қаларын бардын бейті толкуйдан оңыр бұд. Оту, отону, оннатын оғырот ағынан сукаттар қолыра балылар. Он на того, что мы заходим технологию туда на пол, он нам бы тох, тоха, колобра, лакомство для собак тет, он говорит. Огрота ханам была она бы тох, готовый суп, где его курдук хеп, мана арбитр уго кут так на кинти ленгелер, он на тох, мим был он такр. Огрота хаттан морко потом курдан катаран баран кюк жухнях брохо конгорон. Кихи ихин юхин растыр детуок соңорон тахарбыт. Бусастап ара кырытыттан карыстыр, онын сылгы бидек кете ихен растаныға сөбден технолог бахарар. Айылға берсер ара сотонун, ону таханан мене оттен аскы кутулар туманы сөпте оқты курдан катаран, сулан, калан, атыгы білім нәбет. Бұны QR кодтен бар. Мана кейдіқ біне меқа болып, оғытуға таққан келер. Қанна толқанна оңғылы бұта, документацията, состава, способ применения, онына болдағыны біле, толққы көмілі өрейін барда бар. Сұрылдағы жар. Технолог Анна Бланы кейін бір сірге тұрбаққа саңа идеялары, саңа көрілдері олыққа келлерін ер саналақ. Зои Герасимова, Саға телевиденіте, мене қаңылас. Дмитрий Давыдов, он и Степан Бурнашов кыттыга состубыт ыт ус ранкинелер олохан экраны тағыста. Картынаға ты олоған көдерер сәтте түбәлті келді. Манна Джон Бейбейтер сығыны дөспет болу күлілі адохом олқыла да түгендер көстелдер. Режиссердар кинелерін драма-комедия жанргар ғылбуттар кинеға опсай сәтті он артыз аунията. Амма луғын олоқты ақтырын тәңе билер артыздарына Кенти Лукавцев, Петр Садовников, Ирина Михайлова, Игорь Говоров, онтон да тыттар. Баллар. Хас бидди, короче, кинене, кирам баран, бибиати кереме идю я нам бу иттен солтун татам. Инне улла атан, динен жигнан, дринник это куди тадака дах философской да на такой болонсеп, он кудук иттен тиден ночелыми тёрде болонсеп, итта болонсеп, итта манек стреляет дядем болонсеп. Долго матану была она борсто идук такой домата гапла. Дегенен дерин из хокун кахана, он утен каз бидди, короче, бэйте туспа тохтах, такой дах, вэфэвлях, болу дяну. Бучаска сону мутитин нек, этэнге болон, керсёк кадире.